Hana lé di meuligoe nyan. Ha, nyan nyoe geutanyoe jadi tim keukuatan dan jeuet tasampaikan keu Eropa, Uni Eropa. Jadi nyoe adalah saboh misi, bukon misi pribadi, tapi nyoe misi bansa teuh mandum. Nyoe kheueh nyang lôn sampaikan nyoe, maka taduek bersama-sama u mandum keulompok jeuet hadir, tapi u mandum keulompok harôh bicara nyang saban, yaitu turunkan Malik Mahmud. Turunkan Muzakir Manaf, turunkan Nova. Ha, ban. Dan seterusnya, meunyoe memang harus tabalek, turunkan Nova ilée phon. Baru Muzakir Manaf, baru Malik Mahmud. Nyoe mandum tergantung kiban kesepakatan geutanyoe di dalam komite eunteuk. Jadi, nyoe hana peue na ragu, na peue ini, na peue itu. Maka neujak keunoe. Neujak keunoe. Bék peugah ilikot. Neujak neuhadap lôn. Ha? Atau neupeurintah lôn neuhadap droeneuh, asai ék neukumpôi lôn jak. Peue lom. Jadi, bék jak peugah-peugah nyoe peue misi, hana peue misi, hana jak nyoe, hana jak jéh. Keukuatan nyoe kamoe hana ini, hana itu. Nyoe lôn lakée meu'ah. Nyoe cara-cara yang membuat kita sabe-sabe menjadi kelompok-kelompok kecil, sementara kelompok kecil kon kheueh saboh kelompok yang jeuet taandalkan, saudara selalu. Maka Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kru seumangat keu mandum aneuëk bansa lôn. Hana pri-pri lôn peumulia keu droeneuh mandum bansa Aceh bansigom donya hana keucuali. Selalu meuhati keu droeneuh, lôn peumulia droeneuh sabe-sabe. Bansigom Aceh, di luwa Aceh maupun di luwa nanggroe. Nyoe lôn teruskan laju-laju siaran langsung lôn nyoe. Nyoe meujadi program geutanyoe saban-saban untuk tapeukuat konsep untuk aksi tanggai 26 buleuen 3 2021 nyan ka final. Nyoe hana cara laén. Nyoe keuh solusi dari kepentingan rakyat, untuk rakyat menyelesaikan persoalan Aceh, karena Aceh nyoe adalah milik rakyat. Jadi hana cara laén, meunyoe geutanyoe mantong saling meudawa, saling mempermasalahkan pada masalah, nyoe akan menjadi bangsa yang hana lé karakter Aceh, yaitu bangsa yang sabe-sabe hana pri meulawan ketika dihadapkan kezaliman, kemungkaran, kejahatan, apalagi dalam bentuk penjajahan. Nyoe keuh neumat syedara selalu. Bansa lôn mandum, saleuem, saleuem keu droeneuh. Hana bahasa laén, ka lheueh lôn peugah padub-padub boh video. Persoalan Aceh uroe nyoe ka sangat fakluyak. Nyoe hana lé pemikiran dari kieh meunoe kieh meudeh, nyoe hana. Nyoe takalon deungon mata nyang beutôi-beutôi Allah jok seucara trang beundrang dan deungon mata hati geutanyoe. Bahwa takalon Aceh uroe nyoe, nyoe hana peue jak peugah nyoe, hana peue jak peugah jih. Nyoe keuh momen uroe nyoe, momen people power, keukuatan rakyat, nyoe keuh nyang jeuet tajalankan di Aceh uroe nyoe. Laén hana peue taharab lagée nyang ka lôn peugah, maupun bak partai politik ka lheueh tajok 15 thon. Bak KPA ka lheueh tajok 15 thon. Malah Aceh seumaken hanco. Nyan syedara-syedara lôn. Jadi nyoe harôh neupahami, meunyoe na syedara-syedara geutanyoe nyang geupeugah geubeuntuk keukuatan untuk melanjutkan peujuangan, tapi persoalan Aceh hana geutanggapi, hana geusingkapi, nyoe bermakna gohlom meungerti kiban geumulai untuk geupike teuntang Aceh. Nyan lagée nyan syedara-syedara lôn, le di antara nyang geuba ateueh nama keulompok nyoe, keulompok jih, hana masalah. Mungkin Meu'ah, rhot apa kheun goyang handphone nyoe. Jadi mungkin na keulompok-keulompok syedara geutanyoe nyang geuba ateueh nama keulompok nyoe, keulompok jih, bagi lôn, lôn teutap apresiasi. Tapi kemudian ketika geutanyoe berbicara kepentingan bangsa menyeluruh, maka mandum keulompok nyoe harus bersatu untuk melakukan upaya-upaya untuk mencari solusi kiban cara Aceh nyoe beukeumbali lagée Aceh harapan daripada para syuhada, harapan daripada indatu-indatu geutanyoe, harapan daripada almarhum Teungku Muhammad Hasan di Tiro dan rakan-rakan masa revolusioner Teungku Muhammad Hasan di Tiro dan pada harapan Teungku Abdullah Syafi'i bersama panglima-panglima nyang ka syahid selama perang panjang antara GAM dengan RI. Jadi nyoe keuh persoalan nyang harus mandum geutanyoe, nyang harus mandum geutanyoe nyoe memahami peue nyang terjadi di Aceh, yaitu 15 thon ka MoU Helsinki nyoe. Nyoe hana lé lagée harapan. Nyoe ka jelas-jelas hana lôn sampaikan dari awai sampai hana pri-pri lôn sampaikan persoalan Aceh. Nyang keuh persoalan real. Maka wahai syedara lôn, bangsa lôn, bangsa Aceh bansigom donya, baik droeneuh nyang di Sumatera, Jakarta, jajaran Nusantara, woe bak tanggai 26 buleuen 3, tapuat saboh keukuatan rakyat nyang dithée, nyang keumudian tapeuthée bak seucara nasional dan maupun internasional. Nyoe keuh nyang geutanyoe inginkan uroe nyoe. Nyoe keuh cara nyang sangat teupat di saat geutanyoe uroe nyoe hana lé harapan-harapan di bawah MoU Helsinki nyoe. Dan meunan cit keu mandum aneuëk bangsa lôn nyang na di luwa nanggroe, khusus di Malaysia, nyan adalah sentral kesatuan dan persatuan bangsa Aceh dalam melanjutkan perjuangan sabe-sabe na keuh menentukan di Malaysia. Maka harapan nyang sangat peunoh dari bangsa Aceh nyang na di Aceh na keuh pada bangsa lôn nyang na di Malaysia. Maka uroe nyoe, droe-droe nyoe neubri support, neubri dukungan nyang maksimal terhadap kegiatan nyoe. Bék na lé antara geutanyoe mencari-cari permasalahan hanya tentang diri lôn sidroe. Sedangkan nyang lôn sampai nyoe adalah kon masalah lôn, tapi nyoe masalah bangsa. Nyoe masalah Aceh, nyoe masalah saboh maruah dan martabat bangsa Aceh nyang teungoh lôn sampaikan harus teuselamat oleh geutanyoe. Kon justru nak ciptakan masalah-masalah nyang hana peureulée taselesaikan masalah. Karena masalah rayeuk adalah masalah MoU Helsinki nyoe hana lé hadir untuk kepentingan bangsa, tapi justru hadir untuk kepentingan kelompok. Nyoe keuh sabe-sabe nyang lôn peugah, syedara-syedara lôn mandum. Jadi dasar nyoe keuh uroe nyoe geutanyoe mandum. Bék lé teumakan fitnah meufitnah, bék lé na saling curiga mencuriga. Hilangkan pikiran-pikiran nyang ortodok nyang hanya mempersempit langkah geutanyoe mandum. Maka uroe nyoe nyang peureulée tapike adalah meusaboh droe. Walaupun le kelompok-kelompok, tapi jadikan kelompok besar untuk mengganyang para pengkhianat-pengkhianat nyang na di Aceh uroe nyoe. Nyoe keuh nyang harus lôn sampaikan setiap saat. Nyan syedara-syedara lôn. Lôn apresiasi kepada teungku-teungku nyang mungkin nyan cara nyang jeuet geupeugot. Kunjungan atau ziarah-ziarah keu kubu, baik nyang pasukan agam maupun pasukan inong nyang geukumpôi droe, lôn apresiasi. Mungkin droe nyan nyang mampu neupeubuet saat nyoe. Tapi mungkin droe gohlom bisa neutamong untuk menyelesaikan persoalan Aceh secara menyeluruh. Ha, maka hana peue neusingkapi terlalu jiôh oleh droeneuh, sementara kapasitas droeneuh mungkin hanya mampu éh-éh nan mantong. Tapi ketika na ureuëng laén geupakat untuk geukumpolkan kekuatan-kekuatan dari semua aspek, dari semua kekuatan-kekuatan nyang na di Aceh, baik kekuatan dari mahasiswa, kekuatan dari teungku dayah dan santri, kekuatan dari anggota TNA GAM tingkat inong nyang hana dipakoe di dalam perdamaian nyoe. Mungkin dari kekuatan ulama dan kekuatan mandum aneuk bangsa uroe nyoe meusaboh, baru jeuet kekuatan besar. Maka kekuatan ubit-ubit nyoe bék saling meupeursalah deungon salah kepada kekuatan nyang rayeuk nyang ingin mencari solusi, ingin menyelesaikan masalah nyang na di Aceh uroe nyoe. Nyoe nyang lôn harus ingatkan kepada syedara-syedara nyoe. Jadi, ketika ureuëng-ureuëng droeneuh peugah video-video untuk menyikapi persoalan Aceh, sementara neuba ateueh nama kelompok-kelompok, Nyoe beuniat han akan selesai persoalan Aceh dan han akan jeuet melanjutkan perjuangan peue nyang neuharapkan oleh droeneuh. Tetapi ketika ureuëng droeneuh, uroe nyoe neusaboh droe banmandum keulompok geutanyoe bersatu padu, maka insya Allah keukuatan akan ada pada rakyat. Karena hana soe ék lawan keukuatan rakyat. Nyoe keuh momen nyang harôh tagunakan uroe nyoe di momen nyang uroe nyoe ka sangat hana lé keujelasan sapeue di dalam menjalankan konsep, baik nyan konsep perjuangan maupun konsep perdamaian. Nyan keuh lagée nyang syedara-syedara lôn nyang harôh neupahami oleh droeneuh. Maka bak tanggai singoh uroe, tanggai 26 buleuen 2, nyoe beda nyang ata tanggai 26 buleuen 3, nyoe untuk tanggai 26 buleuen 2 singoh, maka lôn himbau keupada droeneuh mandum nyang jaringan mahasiswa aneuk lôn, baik nyan tokoh akademisi, mahasiswa dan tokoh akademisi, beugöt keukuatan bersama deungon cara-cara droeneuh. Karena nyoe uroe nyoe hana berkumpul mahasiswa di satu kampus dengan kampus yang lain karena sedang terjadi COVID atau terbatasi dengan aturan-aturan COVID itu sendiri, maka hana belajar di dalam ruangan, tapi belajar di luar ruangan, tapi bék keuh geutanyoe menjadi satu alasan hana jeuet tameukumpôi. Karena uroe nyoe ka canggih, na handphone, na grup ini, na grup itu, maka kumpulkan di dalam grup mahasiswa, kumpulkan dalam grup akademisi, kumpulkan dalam grup teungku-teungku, kumpulkan dalam grup santri-santri, kumpulkan dalam grup TNA Agam dan TNA Inong. Maka jadikan grup besar untuk taselesaikan persoalan Aceh secara menyeluruh. Jadi bék na lé di antara geutanyoe saling curiga, mencuriga, fitnah, memfitnah hanya dengan persoalan-persoalan yang geutanyoe hana tateupeue dasar dan sumber daripada fitnah yang taburkan kepada ureuëng-ureuëng yang sedang fikir terhadap perjuangan. Nyoe keuh nyang lôn inginkan pada droeneuh, hentikan bentuk-bentuk fitnah nyan itu sendiri. Nyoe keuh fitnah nyoe ada dapat menghancurkan kesatuan dan persatuan dan dapat melemahkan jiwa-jiwa pahlawan pejuang untuk melanjutkan perjuangan itu. Nyoe keuh nyang harôh neupahami, wahai syedara-syedara lôn. Jadi di sinoe lôn peugöt siaran langsung yang berbeda di tempat ruangan yang terbuka, di ruang kopi. Hana peue khawatir, maka jih bék na rasa teumakot bagi droeneuh mandum. Lôn terbuka, lôn buka tempat-tempat yang diskusi nyoe terbuka. Dan singoh lôn buka tempat untuk taberdiskusi terbuka. Hana peue khawatir, karena nyang tapeugah nyoe adalah untuk kepentingan bangsa. Nyang tapeugah nyoe adalah untuk menyelamatkan maruah dan martabat bangsa. Nyang tapeugah nyoe adalah ingin melanjutkan konsep perjuangan geutanyoe. Nyoe nyang peureulée tapeugah uroe nyoe. Nyang sangat penting di dalam nan untuk tajak dalam aksi nyoe tetap tajaga aturan-aturan protokol kesehatan yang ka diterapkan oleh pemerintah dan tajaga bék na bentrok dan gesekan-gesekan dengan pihak keamanan, baik TNI dan polisi dan seterusnya. Itu tetap harus dilakukan dengan cara aksi damai. Kon aksi kekerasan, kon aksi brutal, kon aksi anarkis. Nyan nyang peureulée. Hana peue khawatir oleh ureuëng droe. Masalah jeuet, hana jeuet, jak keunan geutanyoe hana tapike. Nyang penting ka final tanggal 26 buleuen 3 2021 wajib tajadikan sebagai uroe kebangkitan bangsa geutanyoe untuk menyelesaikan persoalan Aceh nyang ka carôt marôt uroe nyoe harôh taselamatkan. Nyan keuh syedara-syedara lôn nyang peureulée lôn terangkan. Jadi ketika nyoe hana talakukan saat nyoe, maka hana peue lé neupreh untuk ukeue-ukeue, maka seumaken leumoh teuh, seumaken hanco teuh, seumaken hana lé beudaya. Keutika hana lé ureuëng-ureuëng nyang tem pike lagée-lagée nyang tapike nyoe inoe, hana peue neuharab syedara-syedara lôn singoh, maka ka bisa hilang nama Aceh di beunak droeneuh singoh. Dan hana lé meurasa cinta keupada Aceh, hana lé meurasa cinta keupada tanoh ié, hana lé meurasa cinta keupada bahasa droeneuh. Nyoe keutika uroe nyoe neubiarkan nyoe beurlarut-larut hana penyelesaian secara tegas, maka Aceh hana lé menjadi milék geutanyoe, syedara-syedara, menjadi milék hana teuseupôt-po untuk singoh. Nyoe lôn peugah syedara-syedara lôn mandum. Nyoe keuh nyang peureulée uroe nyoe tafokus lé mandum, tinggalkan na beuntuk hina-hina nyang tinggalkan. Beuntuk meuceula-ceula nyan hilangkan. Beuntuk fitnah-meufitnah hilangkan. Maka oleh mandum aneuëk bansa uroe nyoe peureulée neupahami dari gangguan waktu tu. Oke, lôn teruskan. Nyoe nyang peureulée lôn peugah adalah, Kiban cara untuk tajak? Bék na neudeungoe isu-isu soe tanggong jaweueb. Watée tajak, nyan bék na neudeungoe-deungoe isu nyan. Karena nyoe adalah keusadaran droe bansa Aceh hana urat keumakot lôn peugah. Bék na jak pakai urat keumakot, bék na jak peutakot-peutakot droe. Ha? Jadi nyang hana siap, nyang hana beuseudia, nyang mantong peukheun nan keulompok jak. Nyang mantong hana meu'oh ngon Peureute Malik, nyang hana meu'oh Peureute Muzakir Manaf, nyang hana meu'oh ngon gubunur, duek bak sagoe. Nyoe lôn himbô keupada ureuëng nyang ka beutôi meungerti masalah uroe nyoe, bahwa masalah Aceh 15 thon nyoe nyang ka muphom, nyoe lôn himpun. Baik nyan mahasiswa, nyang lôn peugah sabe. Maka pakon lôn serukan keu aneuëk-aneuëk mahasiswa, nyoe keuh ureuëng droeneueh harôh di garis depan beusama masyarakat nyang laén, baik komunitas nyang laén. Nyoe keuh lôn sebutkan baroe. Hai aneuëk mahasiswa, singoh geutanyoe akan tabeutôh tim untuk pertanggungjawaban terhadap aksi. Meunyoe droeneueh beuseudia, neujak singoh. Lôn buka rumoh dari poh 9 sampai malam, dan 2 uroe lôn buka untuk tahimpon droe soe-soe nyang siap bertanggung jawab terhadap aksi nyoe. Keutika hana cit ureuëng trok, bék lé saling salah meunyalah, bék neupeugah hana takoordinasi, bék lé neupeugah hana tateupeue peue misi. Padahai jeulaih lôn sampaikan di sinoe adalah kon misi pribadi, kon misi keulompok, tapi nyoe misi bansa, misi aneuëk bansa, misi peujuangan. Nyoe misi daripada geutanyoe mandum untuk taseulamat bansa teuh ateueh keujahatan-keujahatan nyang dilakukan oleh pihak-pihak nyang teungoh berkuasa uroe nyoe. Nyoe nyang lôn peugah uroe nyoe. Nyoe kon misi pribadi, nyoe kon misi keulompok, sabe lôn peugah. Jadi, keutika hana cit muphom, hana mengerti, hana sanggob memahami, jak sabe lôn duek lôn telepon lôn. Ha? Karena nyoe lôn sebagai ureuëng nyang himbô, lôn duek lôn dan bertanggung jawab. Mandum telepon lôn cok, hana lôn cok. Mandum lôn peugah pat beurada lôn, hana peue khawatir. Karena lôn peubuet nyoe adalah demi bansa lôn, bansa Aceh. Demi lôn seulamat bansa lôn, seulamat bansa Aceh. Demi seulamat bahasa lôn, bahasa bansa Aceh. Nyoe keuh nyang teungoh tanyoe lakukan, hana peue khawatir. Geutanyoe tabeudiri di bansa droe, di tanoh droe, peue tateumakot? Ha? Peue tateumakot? Peugah lé nyoe, peugah lé jih. Nyoe uroe nyoe coba meukumpôi mandum. Hana peue ba teunama seki ka sabe lôn peugah. Ba teunama keulompok-keulompok, tapi beusatu saboh tujuan. Asai bék hana meu'oh ngon si Mualem, hana meu'oh ngon wali, hana meu'oh ngon partai nyoe partai jih. Meunyoe nyang hana meu'oh, berarti hana peue jak sabe. Ha? Bék peugah keulompok nyoe, peugah keulompok jih, lé nyang ka hana meu'oh ngon si zalim nyan. Ka hana meu'oh peunjahat nyan, hana meu'oh si peunjajah nyan. Peugah lé hana koordinasi, peugah lé hana teupeue nyoe, peugah lé hana teupeue jih. Ha? Ka tabuka secara langsung, terbuka. Tabi nomor telepon, hana beurani ditelepon. Peugah meulikot, peugah meunoe, peugah meudeh. Nyoe tinggalkan cara-cara lagée nyoe. Meunyoe geutanyoe memang aneuk bansa Aceh nyang berkarakter, nyang bermoral, bermartabat, uroe nyoe keutika keuzaliman di hadapan mata geutanyoe, keujahatan di hadapan mata geutanyoe, maka beusatu padu mengejar, meulawan keujahatan dan kemungkaran. Nyoe baru ureuëng Aceh. Syedara-syedara lôn, bansa lôn bansigom donya. Sabe weueh até keu droeneuh mandum, khusos nyang tinggai di Aceh. Kiban keuhidupan geutanyoe di Aceh, hana lapang keureuja, hana nyang ka lheueh lôn sampaikan ulôn. Arti geutanyoe uroe nyoe teungoh jatoh harkat martabat di mata gob dan di mata bansa teuh maupun di mata bansa laén. Nyoe nyang teujadi uroe nyoe. Akibat MoU Helsinki nyoe hana lé dijok, hana lé digunakan untuk kepentingan bangsa, hana lé digunakan untuk kepentingan perjuangan, hana lé digunakan untuk kedaulatan bangsa Aceh di ateueh gaki droe lagée geuinginkan Teungku Muhammad Hasan di Tiro. Maka uroe nyoe, peureulée lakée tanggung jaweueb bak si Malik, bak Muzakir, bak gubunur, nyan lhée boh ureuëng nyoe, lhée sagoe ureuëng nyoe harôh seugera talakée tanggung jaweueb, syedara-syedara. Hana peue khawatir, hana peue teumakot. Nyoe tapeuseulamat bansa teuh, tanoh ié teuh nyoe, bék teumakot keu gob nyang troh keunoe. Hah? Bék sampai dikuasai teuh, sampai mental dikuasai oleh gob. Hah? Bék dikuasai u mandum oleh gob uroe nyoe. Hah? Beudôh uroe nyoe syedara deungon keikhlasan, deungon keusadaran. Keusadaran ateueh menyelamatkan bansa, keusadaran ateueh menyelamatkan tanoh indatu, keusadaran untuk menyelamatkan bahasa teuh. Bék sampai gadoh bahasa teuh. Nyoe nyang peureulée syedara-syedara lôn. Hana arti keutika singoh, keutika nyan ka gadoh mandum, baru tabeudôh. Geutanyoe hana lé berdaya, syedara-syedara. Nyoe saat mantong berdaya, mantong na tem ureuëng peugah-peugah, mantong ureuëng ingin beungajak geutanyoe beusama. Jak beusama-sama geutanyoe untuk tabergerak u Banda Aceh pada tanggai 26 buleuen 3 2021 dan tatulak Malik Mahmud menjadi wali seumur hidup dan tatulak Muzakir Manaf menjadi panglima seumur hidup. Nyoe nyang peureulée. Lé nyan taseurahkan peusoalan nyoe pada ulama. Sabe lôn peugah. Keutika ka lheueh ék takosongkan meuligoe wali nyan, dan wali nyan hana lé, tapi tinggai sinan di meuligoe, maka geutanyoe tapeugét saboh rekomendasi kepada dunia, pada nasional, kepada bangsa, bahwa wali nanggroe kosong dan akan taseurahkan kepada para ulama, yang ulama yang akan bermusyawarah, mufakat, dan dikeluarkan ijma dan ijtihad, menghasilkan keputusan bahwa wali harus beuna dilée nyang sementara atau nyang definitif. Nyan eunteuk kon lé urusan geutanyoe. Nyoe ka urusan ulama, tetapi tetap geutanyoe jadi pelopor recommendation, pelopor rekomendasi untuk talanjutkan permasalahan kekosongan nyoe kepada ulama. Maka eunteuk disinan tata cara pemilihan wali nyoe eunteuk taseurahkan bak ulama. Nyoe kan lé kon tugaih lé tanyoe. Nyoe kon tugaih lé tanyoe. Nyoe nyang tugaih tanyoe uroe nyoe, hai syedara-syedara lôn, bék taseungab lé. Ha? Bék lé neubiarkan kondisi Aceh nyoe dikuasai, diobok-obok oleh para penjahat padub droe nyan. Nyoe neukalon keudroe ngon mata hati. Neukalon peue nyang teujadi. Peue nyang lôn peugah nyoe, peue keu fitnah? Nyoe nyang neuamati oleh droeneuh. Peue nyang laén-laén ureuëng peugah nyoe, ho arah, ho tujuan peugah, hana tatuho pih peugah. Ha? Sedangkan permasalahan Aceh na di Aceh uroe nyoe. Kiban tapeugah permasalahan ho laén dulu. Ha? Sedangkan ureuëng nyang peugét masalah na kheueh di dalam Aceh. Kiban keuneuk peugah u langét tujoh lé. Ha? Isinoe selesaikan ilée. Ha, maka peureulée nyoe mandum tabahas bersama-sama. Maka singoh nyang lôn teugaskan sinoe, jak keunoe bak alamat dikeue Hermes, Kampung Doi, lôn buka 24 jeuem untuk nyoe bermusyawarah. Untuk peue nyang hana neuteupeue cit, hana neupahami cit, peue nyang ka lôn peusampoe nyoe, jeuet tamusyawarah pada saat tabeuntuk nan di komite atau tim penanggung-jawaban terhadap aksi dan tim yang menyelesaikan persoalan Aceh ketika Malik Mahmud CS hana lé di Meuligoe nyan. Ha, nyan nyoe geutanyoe jadi tim kekuatan dan jeuet tasampaikan keu Eropa, Uni Eropa. Jadi nyoe adalah saboh misi, bukon misi pribadi, tapi nyoe misi bansa keu mandum. Nyoe kheueh nyang lôn sampaikan nyoe, maka taduek bersama-sama, u mandum keulompok jeuet hadir, tapi u mandum keulompok harus bicara nyang saban, yaitu turunkan Malik Mahmud, turunkan Muzakir Manaf, turunkan Nova. Ha, ban. Dan seterusnya, meunyoe memang harus tabalek, turunkan Nova ilée phon. Baru Muzakir Manaf, baru Malik Mahmud. Nyoe mandum tergantung kiban kesepakatan geutanyoe di dalam komite eunteuk. Jadi, nyoe hana peue na ragu, na peue ini, na peue itu. Maka neujak keunoe. Neujak keunoe. Bék peugah ilikot. Neujak neuhadap lôn. Ha? Atau neupeurintah lôn neuhadap droeneuh, asai ék neukumpôi lôn jak. Peue lom. Jadi, bék jak peugah-peugah nyoe peue misi, hana peue misi, hana jak nyoe, hana jak jéh. Keukuatan nyoe kamoe hana ini, hana itu. Nyoe lôn lakée meu'ah. Nyoe cara-cara yang membuat kita sabe-sabe menjadi kelompok-kelompok kecil, sementara kelompok kecil kon kheueh saboh kelompok yang jeuet taandalkan, syedara-syedara lôn. Maka mandum kelompok silahkan bermacam-macam kelompok. Kelompok inilah, kelompok itulah, ha, wajar. Ketika keadaan Aceh uroe nyoe terjadi nyang lagée nyoe parah, maka lahé kelompok-kelompok. Na kelompok kunjungan ini, na kelompok kunjungan itu, sah-sah mantong. Tetapi yang sangat penting uroe nyoe taselesaikan masalah dengan tapersatukan u mandum kelompok geutanyoe menjadi kelompok besar untuk menyelesaikan persoalan uroe nyoe yang terjadi di Aceh. Nyan keuh lagée nyan syedara lôn, nyoe lôn hana treb, dok sijeuem, karena nyang peureulée lôn tegaskan di dalam siaran langsung nyoe. Ha, sebagai geutanyoe ka pasti bahwa aksi tanggai 26 buleuen 3 nyoe hana mundur, hana pakai igoe treb. Ha, nyan lôn pahami. Bék jak tanyong peue jadeh, peue hana jadeh. Meunyoe ka neutanyong peue jadeh, peue hana jadeh, nyan ulée mungkin ka mulai urat teumakot na sajan droe. Ureuëng nyoe bansa Aceh lôn peugah hana urat teumakot demi kebenaran. Ka lôn peugah sabe, tanggai 26 buleuen 3 2021, jadeh tapeuseulamat bansa, meuhanco bansa tu. Sepanjang masa hana akan ék lé tapeuseulamat. Nyoe nyang peureulée lôn peugah uroe nyoe. Ha, dan singoh, singoh Ha, singoh uroe, singoh tanggai 26 buleuen 2, 2021, singoh buleuen 2 nyoe, lôn buka nyang kheun diskusi teubuka. Diskusi teubuka. Ha, nyoe nyang peureulée neujak singoh. Neujak singoh di teumpat nyoe tapeugöt satu komite untuk bertanggung jawab terhadap aksi peue harus talakukan. Ha, cuman ka lheueh lôn peugah, cara jak u Banda Aceh, bék neujak koordinir, bék neujak koordinir bak ureuëng laén. Neukoordinir keudroe, umpama jih na keulompok nyang ka geupeugah-peugah bak video nyan. Tinggai koordinir keulompok nyan. Ha? Tinggai koordinir keulompok-keulompok nyan laju, hana meucéh ngon Teungku Syeki. Keulompok nyan koordinir jak u Banda Aceh tanggai 26 buleuen 3, 2021 untuk peutreun Malik. Peue ka jeuet keulompok nyan? Meunyoe han jeuet seungab, bék le that peupeugah. Ha? Meunyoe han jeuet seungab, bék le that peupeugah. Bék peusalah hana bithée, hana teupeue misi. Nyoe misi nyang ka sangat jeulaih. Ha? Nyoe misi nyang ka sangat jeulaih. Ha, jadi, bék jak peugah lé hana jeulaih misi. Bék peugah lé hana jeulaih misi. Jadi, umpama jih droe keulompok nyang neupeugah-peugah nyan, lôn hana lôn seubut. Ha, hana lôn seubut. Hana lôn peunah lôn seubut droe. Hana peunah lôn. Seubut nan droeneuh mandum-mandum. Jadi hana peunah lôn jak pakék nan droeneuh ateueh nan keulompok. Nyang na lôn peunah pakék adalah nama bansa. Bansa Aceh. Nyan ingat. Bék jak peugah, bék jak ba-ba nan lôn. Peue nan nyang taba? Hana mupeucap lôn. Nyoe nama bansa nyang lôn ba. Nyoe kheun bansa inan, nan peue na arti bansa. Isinan na rakyat. Isinan na ulama. Isinan na teungku-teungku. Ha? Disinan na mahasiswa. Disinan na santri. Disinan na tokoh akademisi. Disinan na TNA agam dan TNA inong. Nyan kheun bansa. Peue na roh ureuëng droe inan? Nyoe meurasa roh, jak. Hana peucaya seubut nan po nyoe, nan po jéh inan. Peureulée taseubut singoh jak jeuet tapeugöt bak komite. Nyan nyang peureulée neupahami syedara lôn. Nyoe kon jak muayang-muayang, jak peugöt video muayang-muayang inan. Nyoe persoalan Aceh nyang harôh taseuleusaikan uroe nyoe. Ha? Bék jak meuhayeue-hayeue bak video inan. Peugah beukeulai, peugah beukeulai. Peugah beujeulaih mandum. Uroe nyoe. Bék tateupeue ata peugah adum. Ha? Maka saleuem peumulia lôn keu droeneuh, wahai syedara-syedara lôn bansa lôn. Baik nyang ka neupeugöt-peugöt video sabe lôn peugah. Saléng tameusaboh droeneuh. Hana peue nak keucam pribadi lôn. Hana peue nak fitnah pribadi lôn. Hai neutanggung jaweueb watée neufitnah pribadi lôn. Watée neutelepon kupeugah hai neutanggung jaweueb. Peugah lewat video. Peugah nyoe, peugah jéh. Watée tayue peulakée jak muphom han tajeuet. Peue bi adum nyan. Jadi nyan kheueh nyang lôn kon beungéh keu droeneuh, kareuna lôn sangat weueh keu bansa. Hana mungken lôn beungéh keu bansa lôn, keucuali keu si Malik. Ha? Nyan hana peugah-peugah bak lôn bék beungéh. Nyan nyang harôh beungéh. Keu awak-awak nyang tanggung jaweueb teuhadap peurdamaian nyoe hana diseuleusaikan damai untuk keupeuntengan bansa. Nyan nyang wajéb beungéh. Nyan droeneuh peubeungéh droeneuh, bék na peubeungéh keu lôn. Kadang-kadang hilap cit keu ureuëng-ureuëng lagée nyan tu. Peugah nyoe, peugah nyan. Nyoe nyang peureulée neupahami syedara-syedara lôn. Kon lôn hana lôn bi, kon lôn hana lôn bi ruweueng untuk beutemu. Bék peugah lé lôn, lôn hana di Aceh. Peugah lé lôn, nyoe di Aceh, di Banda Aceh. Jak seutôt kée. Inoe jeuet bak kafe nyoe ka jak keunoe. Peue nan kafe nyoe? Ha? Kapten Jet, jak keunoe ju. Nyoe nyang peureulée, bak Kapten Jet Banda Aceh, jak keunoe. Nyoe peureulée na nyang hana galak. Ai, di silong. Yuk weh dia, hana jeulaih hati. Nyang keu lagée nyang kupeugah, lôn peugöt siaran langsung di Kapten Jack. Kapten Jack. Ha. Bék hana peugah lé hana umpat. Nyoe lôn nyoe, si Syeki. Kon masalah lôn jak peubeurani, jak peutakot ngon bansa. Ha? Beurani lôn kana beunar deungon kupeulaku untuk keupeuntingan bansa lôn. Hana peue jak coba-coba. Ha? Kon sigam bangai nyoe. Peugah lé bék seubut-seubut, bék bawa-bawa, bawa ék peungong. Ka lheueh tapeugah barokon, kiban tabi keuseumpatan. Nyoe lôn lakée meu'ah. Kon malah didukong. Meunyoe memang droeneuh nyoe hai teungku-teungku mantong jak dukong si Malék, duek bak sagoe. Padub droe sagai duek bak sagoe. Nyoe palong mantong ingin neudukong Muzakir Manaf, hana neujak duek bak sagoe. Atau jak bak lôn jak tanyong ilée peumasalahan jih kiban. Nyoe lôn hana lôn keucam lé ureuëng-ureuëng di dalam KPA, karena lôn ingin meungajak droe-droe ureuëng dalam KPA beusatu padu geutanyoe, meusaboh droe, tajak ganyang ilée ureuëng-ureuëng nyang ka zalim nyan. Nyoe nyang peureulée lôn peugah ureuëng nyang syedara-syedara lôn. Jadi bék peugah eunteuk meunoe, peugah eunteuk meudeh, peugah keulompok nyoe hana geupakat. Nyoe mandum tapakat hai ateueh nama bansa. Hah? Nyoe lôn siaran langsung nyoe di Banda Aceh. Ya, di Kapten Jack. Jak bak ureuëng kubi, meunyoe hana galak, jak tanyong bak lôn. Hana bék jak pike untuk jak meusom-meusom, hana. Siap lôn bertanggung jawab peue mantong nyang teujadi. Lôn lakée meu'ah syedara-syedara lôn, lôn hana beumaksud emosi keu droe-droe nyoe adoe-adoe lôn, aneuëk-aneuëk lôn mandum nyan teungku-teungku nyang ka na seumangat, mungken droe hana neutuoh peue nyang harôh neujalankan. Watée na ureuëng tuha lagée lôn nyang ingin menyampaikan misi untuk menjalankan konsep nyoe, neujak nak teumanyong. Bék galak peugöt video. Nyoe lôn peugöt video kon keu galak-galak. Nyoe cara nyang sangat efektif untuk lôn peusampoe bak droe man seluruh Aceh man sigom donya. Kon untuk nyang meugalak-galak video. Bék peugöt lé video, keucam po nyoe, peugah po jéh. Ha? Nyang ureuëng nyang masalah hana tom ka peugah nyoe. Peugah keu ureuëng nyang peugöt masalah di Aceh. Lôn hana rôh di dalam masalah di Aceh nyoe. Ha, nyan peureulée keuneuk peugah bak droe adoe-adoe lôn, teungku-teungku lôn, aneuëk-aneuëk lôn mandum. Teutap lôn apresiasi keu droeneuh. Ha, mandum teungku-teungku nyan lôn turi mandum aneuëk-aneuëk lôn nyan. Na hubungan ngon lôn mandum nyan, tapi watée ka peugöt video, ka haba laén. Lheueh likot nyan telepon lôn, göt keudeh. Ha? Watée ka video, ka haba laén. Ubah nyan. Lôn ka lôn jok teumpat. Ha? Nyoe pat teumpat lôn jak diskusi. Lôn hana peureulée jeuet keu peumimpin. Tapi nyoe misi nyoe jalankan beusama. Na jeulaih? Hana jeulaih cit. Jak keunoe Banda Aceh. Ha? Ikeue Hermes nyan teumpat lôn éh nyan 24 jeuem. Jak inan. Bék jak peugah, lôn ingin lôn selesaikan masalah Aceh bék beurlarot-larot. Ha? Bék dipeubangai, dipeungeut sabe-sabe. Nyan nyang lôn inginkan. Sibagai ureuëng tuha, ureuëng nyoe posisi lôn, kon lé aneuëk miet, kon lé aneuëk muda. Ha? Mungken tan hidup lôn hana treb lé. Sigohlom lôn abéh umu lôn, sigohlom lôn tinggai donya nyoe, minimal seujarah peujuangan bék dikelabuikan oleh pihak-pihak tertentu. Nyoe nyang peureulée lôn peugah. Na jeulaih? Ka jeuet? Nyoe karab abéh. Lôn baca-baca kru seumangat keu droeneuh mandum. Kru seumangat keu mandum aneuëk bansa lôn. Padin Cut, abang lôn, PJ Rizky, Siti Iqbal Azizah, kru seumangat keu droe mandum. Seumoga droe geubuka até lé Allah. Seumoga droe beugeubi hidayah-hidayah untuk menyelamatkan bansa. Nyoe harapan, ya Allah. Hana cara laén, lôn hana mampu. Ha? Keutika Allah hana geurida nyoe, ya Allah. Maka nyoe himbauan nyoe keuh sibagai himbauan saban lôn meudoa bak Po teu Allah. Seumoga geurakan nyoe meujadi geurakan beusama, geurakan bansa, kon geurakan pribadi lôn. Jroh. Ahmad Dayah. Ahmad Dayah. Jadi nyan ka lôn peutrang hana peue lé tamah-tamah nyang sangat peunteng untuk singoh. Tanggai 26 buleuen 2, 2021, ha, nyan berarti ka duek rapat. Nyan na jeulaih. Jadi nyang nonton-nonton siaran langsung nyan berarti nyan ka lôn pakat saban. Hana meucéh lôn telepon sidroe-sidroe. Hana mungken lôn telepon mandum ureuëng. Nyang gohlom nyang telepon lôn, keumudian hana tutoe soe ka lôn telepon. Ha, ban. Jadi ureuëng nyang hana lôn telepon, meunyoe droe meurasa nyoe ingin bersama-sama, jak. Oh, hana jak dalam panitia, jak di dalam keukuatan. Kan jelas. Na trang. Ha? Bék jak peugöt lé video nyan, ka lôn ulang lom. Peugöt lé video bék ba-ba nyoe, bék ba-ba jéh, peue taba? Presiden taba nyan. Ha? Jadi nyoe lôn lakée meu'ah syedara-syedara lôn. Jadi beujeulaih. Ulôn harôh lôn peugah haba beujeulaih. Lôn hana meukabom-kabom peugah haba. Meunyoe lôn peugah lawan Muzakir Manaf nyan masalah. Lawan nyan Malik Mahmud nyan keuh ureuëng nyang peugöt masalah. Lawan gubunur nyan keuh ureuëng nyang peugöt masalah. Ha? Hana peugah, hana peureulée peugah keu ureuëng laén. Hana lôn peugah keu droeneuh. Nyang ureuëng-ureuëng peugöt video, na peunah lôn keucam aci eu. Lôn peugöt, nyang peugöt-peugöt video, hana peunah lôn keucam sidroe. Bék jak balah keucam keu lôn nyang hana peureulée. Ha? Nyoe nyang harôh neupahami, neupakée ulée. Bacut, meunyoe han. Jadi nyan nyang lagée harôh neupahami. Saleuem kru seumangat keu droeneuh mandum. Tok Dalang, Teungku Murdawali, Zul Langsa, saleuem keu droeneuh mandum. U mandum wilayah neupeukong keukuatan droeneuh mandum, linoe Banda Aceh saboh-saboh. Bak tanggai 26 buleuen 3, meunyoe nyoe taseuleusaikan, barô na peurubahan Aceh. Tajok masalah-masalah nyoe bak ulama, jeuet geumupakat ngon ulama, bék lé jak mupakat ngon peunjahat-peunjahat, bék lé jak mupakat deungon para peungkhianat-peungkhianat, maka habéh di bansa. Maka tajok peusoalan nyoe keupada ulama. Ha? Kon bak lôn. Lôn hana peureulée inan. Teutap nyoe adalah misi nyang lôn sampaikan, misi droeneuh. Haba nyang lôn peugah, haba droeneuh. Ha? Nyoe nyang peureulée tapeugah, kareuna nyang teupeue-teupeue masalah nyoe, berarti ka muphom peue nyang lôn bicarakan nyoe. Tapi nyang hana mupeue masalah, nyang hana muphom masalah, tanyong. Ha? Deungoe beugöt. Bék saléng sama keulompok-keulompok keucil jak keucam-meucam, peuleumah garang droe. Peugah lé gob po nyoe, peugah lé gob po jih. Kirém lé poto nyoe, kirém lé poto jih. Poto ata tasot takirém, nyan jeuet keu fitnah. Kon peureulée tatanyong peue nyan soe kiban. Jak tanyong meunyoe aneuk agam. Bék jak kirém-kirém poto hana meucap. Bislu, kru seumangat, Marzuki, kru seumangat. Kru seumangat keu droeneuh mandum. Saleuem peumulia, peumulia lôn keu droeneuh sabe-sabe. Ya Allah, peumulia bansa lôn, memang bansa nyang mulia. Ha? Bék sagai-sagai meuhadu-hadu domba, bék sagai meufitnah-fitnah, bék sagai meungeucam keu ureuëng nyang hana salah. Ha? Bék meunyoe memang ka neudukong para peungkhianat nyan, dukong laju. Ha? Bék jak peuleumah droe sibagai peundukong peungkhianat. Seungab-seungab dukong laju. Ha? Bék jak peuleumah droe, jak peuleumah droe tu nyan sibagai peungkhianat. Nyan syedara lôn. Abdul Ghafur, lôn na di Banda Aceh. Ha? Di Kapten Jack, Jalan Pango. Ha, Rizwanza, kru seumangat. Ha, kru seumangat keupada droeneuh mandum. Ha? Hana lôn nyang meurasa peue mantong, tapi lôn teutap keubeuranian lôn kareuna lôn pike untuk keupeuntengan bansa. Ha, jih, nyang na rakan nyang meudampingi. Tiduek keudroe. Ha, nyang dak, ha. Ha, hana laén, na laén. Ha, kiri kanan soe. Ha, hana. Bék jak pike, jak peugah haba fitnah-fitnah sabe-sabe. Ha? Ha, beuh, jadi lagée nyan mantong, kru seumangat, lôn ka seb, na 15 menit treuk. Jadi, nyang lôn peureulée lôn peuteugas adalah kru seumangat Murdan Ibra. Ha, nyan sosok peujuang cit nyang ka geuteruskan video-video ulôn tuan. Teurimong gaséh Teungku Murdan Ibra. Ha, dan meumandum droeneuh hana lôn seubut satu persatu bansigom donya. Meunan cit keu syedara lôn nyang di Eropa. Uroe nyoe jadikan momen peumersatu. Meunan cit syedara lôn nyang di Malaysia, ka lôn peugah droeneuh sentral peujuangan, sentral persatuan, na kheueh simbol na bak droeneuh. Ha, maka uroe nyoe simbol perpecahan na kheueh bak ureuëng-ureuëng nyang ka lôn peugah, bak Malik, nyan adalah simbol perpecahan. Ha, bak partai-partai seulama nyoe, nyan simbol perpecahan nyang ka lôn peugah. Nyan mandum ka taleueh, ka taeu nyata kon fitnah. Ha? Digantoe GAM ngon KPA, nyan adalah bentuk perpecahan. Digantoe GAM deungon partai, nyan bentuk perpecahan ka lôn peugah. Ha? Dan seterusnya. Kon berarti geutanyoe hana tateurimong partai, tapi partai nyang kiban. Partai adalah Partai Aceh yang disebut dengan partai bergerak berdasarkan ideologi Aceh, kon ideologi lain. Nyan neukheun parlemen, mandum negara na parlemen. Ketika partai hana sesuai dengan ideologi perjuangan Aceh Merdeka, nyan berarti kon partai nyang harôh tadukong. Karena uroe nyoe hana partai yang berbeda di Aceh. Saban mandum, baik nasional, parlok, mandum saban. Jadi nyan partai berideologi Pancasila. Ha, jadi nyan mandum partai-partai nyan hanya untuk mencari jabatan, untuk peukaya droe. Ha? Untuk peupeucah aneuk bansa. Bék tapeugah peucah di antara ureuëng laén, di rumoh droe peucah. Karena nyang konsep yang dijalankan, konsep yang beutôi-beutôi uroe nyoe menghancurkan daripada persatuan. Nyoe nyang peugah. Namun di lôn hanjeuet lôn tulak kehadiran partai. Tapi sikureueng-kureueng jih uroe nyoe, ketika na keuzaliman, na keujahatan, bersatu padu, baik ureuëng di dalam partai maupun ureuëng di dalam KPA, ha, maupun dari mandum elemen meusaboh droe untuk tapertanyakan persoalan Aceh uroe nyoe nyang ka kacau balau. Nyan baru beutôi. Jadi, bék jak peugah lé hana pakat, hana ini. Nyoe kon misi lôn, hai Teungku. Peue lôn kawin aneuk, lôn pakat droe aneuk. Nyoe adalah untuk kepentingan bangsa. Karena geutanyoe nyoe hana dana, hana anggaran, hana sapeue. Nyoe berdasarkan kesadaran. Maka lôn peugah uroe nyoe, nyoe keuh konsep nyang jeuet tajalankan uroe nyoe. Hana cara laén. Nyan nyang peureulée lôn peugah uroe nyoe. Bék ciptakan keulompok-keulompok jak seurang lôn. Nyoe hana lagot bak masyarakat nyang muphom, nyang hana dukong pengkhianat. Nyan hana akan lagot, hana peue jak seurang lôn. Ha? Masyarakat cerdas, peue nyang lôn peugah, peue nyang kah-kah nyoe peugah dum nyan. Pasti tuoh perbedaan. Ilôn lôn peugah masalah Aceh uroe nyoe harôh taselesaikan. I gata tapeugah keu lôn. Kan beda keu ureuëng nyang peugah untuk menyelesaikan masalah Aceh. Nyan nyang gata peugah uroe nyoe. Jadi beutapahami masyarakat, bék tapeungaruh, bék tapeutakot dan seterusnya. Nyoe lôn peugah bak droe-droe nyoe dulu. Maka lôn kru seumangat keu droeneuh, wahai aneuk-aneuk lôn, panglima-panglima sagoe, panglima-panglima wilayah nyang hana jipeutamong lam KPA, wahai panglima-panglima ex Libya, ha? Uroe nyoe meusaboh droe, neupeugöt komando droeneuh lagée nyang ka awai-awai. Tajak meusigoe. Ha? Maka lôn peugöt komite. Meunyoe ureuëng-ureuëng droeneuh siap, neujak u Banda Aceh. Tapeugöt sama-sama. Kon lagée nyan lôn peugah. Lôn hanya mampu meuhimbau. Lôn hana mampu nyang laén. Tapi keutika peue mantong masalah hana soe tanggung jaweueb, asai masalah hana tapeugöt nyang lagée-lagée nyang hana peureulée tapeugöt, lôn siap lôn tanggong nyan mandum seucara pribadi. Jadi beujeulaih. Maka jih peureulée beusama-sama, hana mungken lôn sidroe, Teungku. Beusama-sama. Lôn buka ruweueng untuk tadiskusi. Ha? Singoh, singoh neujak. Singoh neujak. Ha, baik droeneuh ex Libya, baik nyan teungku-teungku dayah, baik nyan TNA agam, TNA inong, nyang tem menjadi ureuëng nyang ikot bertanggung jaweueb di dalam komite nyoe, siap. Meunyoe hana siap neujak, bék neupeungaruh nyoe peungaruh jéh. Bék neupeugah nyoe peugah jéh. Sidroe lôn, lôn tanggung jaweueb. Na jeulaih? Jadi meunyoe hana neujak, bék peugah nyoe peugah jéh. Nyan syedara-syedara lôn mandum. Jadi hana lôn peupanyang, jadi untuk lôn peutrang, kru seumangat keu droeneuh mandum, baik nyang peugöt-peugöt video, nyang mungken droeneuh hana muphom, hana neuteupeue nyang peue nyang harôh neulakukan, nyang jeuet neulakukan lagée nyang ka neulakukan, lôn apresiasi. Kru seumangat keu droeneuh. Saleuem peumulia lôn keu droeneuh, hana keucuali. Meunyoe na salah haba lôn, lôn lakée meuáh bak droeneuh. Meunyoe salah droeneuh neupham keu lôn nyang kon-kon, ka awai lôn peumeuáh. Dan hana lôn deundam keu ureuëng droeneuh. Nyan ban syedara-syedara lôn. Nyang neupeupham keu lôn hana ék neupeudata, ka lôn peumeuáh. Tapi meunyoe peureulée jak tanyong lôn lom kiban lôn, jak bak lôn. Bék jak tanyong bak peungkhianat lom. Bék na tanyong bak ureuëng teungoh dukong peungkhianat lom. Nyan hana peue nak tanyong, pasti akan dipeugah leubeh parah lom. Ha, nyoe nyang peureulée lôn peugah bak droeneuh mandum syedara-syedara lôn. Jadi, Lôn peusingkat haba nyoe, seb sijeuem. Nyang kureueng, singoh jak dan mantong sibuleuen teuk watée. Meunyoe singoh tapeugöt komite peunanggung-jawaban nyang sabe lôn ulang-ulang, kadang na nyang ban masôk, nyang ban tamong. Ha? Ha, jadi lôn ulang-ulang, nyoe peusoalan keutika geutanyoe Allah rida beurhasil taturunkan Malik CS dan Nova CS, ha? Dan kemudian geutanyoe seurahkan peusoalan Aceh pada para ulama. Ha, tabeuntuk kerjasama deungon para ulama, kiban nyang terbaik. Dan kemudian peusoalan-peusoalan nyoe geutanyoe jeuet keutika MoU Helsinki nyoe hana diselesaikan deungon baik sesuai deungon ka dimeujanji, maka geutanyoe bisa tamunculkan keumbali peusoalan nyoe keu Eropa, Uni Eropa, pada ureuëng nyang ikut mendampingi perdamaian tersebut, nyang kheun AMM dan CMI. Maka geutanyoe uroe nyoe tacok peran AMM uroe nyoe. Nyoe peran AMM tacok lé geutanyoe rakyat mandum, bansigom donya. Bahwa takumpôi mandum peusoalan-peusoalan nyoe, seumoga peusoalan nyoe ka mupat, karena CMM hana, CMI hana, maka rakyat nyang cok tindakan. Phon tacok.